kan zumh lai tiah cun zumtu nih hin a zumh hrimhrim ding a tlangpi hi thil pasarih a um. Zumtu nih a zumh ding a tlangpi thil pasarih. Pakhatnak ah minung hi a ṭha kho ti lomi, sual loin um kho lomi, Adam phun, Adam ruangah misual ka si ti hi zumtu nih a zumh hmasa lo ahcun Adam hmanung Jesuh khamhnak hi zeitik hmanh ah a hmu kho lo ti hi zumtu nih a zumh ding step pakhat. A pahnihnak ah zumtu nih a zumh ding lakah a biapi bak cu Baibal ca hi Pathian thawchuah hnawhmi a si i a palh kho lo, aa kalh lo. Cun zeitik hmanh ah a biakam a let lo i a chimmi a tlolh bal lomi Cathiang hi nunnak Cathiang hi Pathian nih nunnak ca a kan pekmi a si ti hi a zumh hrimhrim a herh. A pathumnak ah zumtu nih a zumh ding cu Jesuh hi ngaknu thiang nih a hrin hrimhrim ti hi zumh a hau i vawlei cungah tampi nih Joseph nih Mary kha a pun Joseph fa si an ti lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu nu le pa sualnak tel loin hrinmi a si pa ci tel lo sualnak tel loin hrinmi Thiang Thlarau in tanglei in pawimi si loin cunglei in chiahmi a si. Nang le kei tu cu sual in hrinmi lawng te kan si lio ah kan Bawipa Jesuh cu sual in hrin ve lomi Pathian Fapa si ti hi zumh dingah a biapi taktakmi a si. A palinak maw? Palinak si mei? A palinak ah zumtu nih a zumh awk a biapi bakmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a ra ṭhan hrimhrim lai i zumtu vialte hi mithiang lak a um lai i cu mithiang lak dih hnu cun zungzal nunnak ah kum thong ram in zungzal nunnak ah a kan kalpi lai ti hi Baibal caning tein a zumh hrim. Tuzan caan ah mithiang lawr a zum lo huaha zong nan um kho men. Bawi Jesuh Khrih a ra ṭhan lai lo zeidah mah rong tuah ti lai a luchia si ma rong chuat lai tiah kan pupa nih pakhat a rak kan cawnpiak i Bible siang kan kai lio ah a van kan cawnpiak i kan siangsiapa kan hawipa kha a min kha a van auh i kan a min cu ka hei ka chim lai lo i ka nau a van ti a min khan van auh oi ti Bawi Jesuh Khrih a rat lai ah muko an tum lai an ti le Thlantlang lei min si kaw muko an tum lai an ti le tlangpi ah an tum ahcun tlang lo vialte cu an hnar a chet viar lai ti ko a ti. Ah, vawlei pumpi theih cu si ko la hei ti ve kan hawipa nih cun vawlei pumpi theih mu ko rialmal cu tlangpi le tlang lo cu i neih tuk ko an hna chet dih bak ko lai. Asiahcun ra seh law nannih khua hna kha cu a hlat tuk i Olive tlang ah a ra lan ti le nan hmu kho lai maw? A ti. Ah, kan Olive tlang cu kan phan kho lai lo, a hlat tuk, cucaah cun a ra lai lo. A donghnak ah a phi kan chuahmi cu Jesuh cu a ra ti lai lo ti si. Bible sianginn ah kan cawn bak ko. Kan cawn bak. Mah kha lio ah khan Jesuh a ra ti lai lo ti cu kan cawn i oh si ta ke kan thih hi a donghnak si ko. Ka ngeih hi a chia tuk i cu hlan vialte Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung mu kan theih lai timi kha Bawi Jesuh a ra ti lai lo, vancung mu ko zong theih si ti lai lo ti let ma si hnga ti kha ka ruat. Tuzan caan ah hin vawlei Laimi hna lakah Jesuh a ra ti lai lo tiah a cawnpiaktu zong kan um dah kaw. Cucaah Bawi Jesuh a ra ṭhan lai tiah na zumh lo si ahcun Bawipa zanriah hmang ti hlah. Bawipa zanriah khi a sullam si tiah cun Bawi Jesuh a rat lainak theihhngalhnak le philh lonak ah a kan hmantermi si. Keimah ratnak philh lonak ah le keimah hngalh camcinnak ah nan hman lai ee. Ka rat ṭhan hlan tiang nan hman lai ti si. Bawi Jesuh rat hlan tiang hman ding si. Bawipa Jesuh rat ṭhan na ti ahcun Bawipa zanriah hman ti lo ding si. Si ee panganak ah. Zumtu mi le fa hna nih kan zumh awk a biapi bakmi cu minung hi kanmah ah hin thil ti khawhnak kan ngei lo i kan chunglei ah hin Thiang Thlarau um loin Pathian lung a tongmi thil ṭha kan tuah kho lo ti hi na zumh hrimhrim a herh. Tuzan a fiang tein chim kan duhmi hna cu thaizan ah kan cawn lai Thiang Thlarau kong cu. Thiang Thlarau tel loin nun zong aa lawm kho lo, lawmhnak zong a ra kho lo, teinak zong a ra kho lo. Teinak a kan petu cu Thiang Thlarau a si. Kan tikor le kan khaini le kan biaduh le kan hmursau le kan ingchiat vialte zong hi teinak a petu cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Minung nih hin cun kan i sum hnek kan ti nawn nan thaithawh ei hlan khi mana caan kan i sum. Thaithawh ei kho in ngapi riau ṭhat nawn lo cun kan zai hoi. Mah cucu ṭhiamṭhiam kan si. Cucaah cun minung nunnak taktak ah hin Thiang Thlarau nih sunparnak a hmuh lo ahcun teinak a um hrimhrim. Teinak petu cu Thiang Thlarau si. Sia a donghnak si rua ka ti. A donghnak pasarihnak ah cun a biapi aw paruknak si. A paruknak ah cun biaceihnak a um hrimhrim lai ti hi. Biaceih ding hi pahnih. Pakhatnak biaceihnak cu zum lotu biaceihnak si. Nihin a zum lotu hna hi thawngṭha bia kan chim lengmang i nan zum ti lo ahcun atu ah hin nang cu sual phawt si cang. Asinain sual phawt a simi kha zeitik ah biaceih cu si ṭhan lai tiah cun Bawi Jesuh Khrist a ra tikah na sual maw na ding maw ti kha ceih si ti lai loin nang cu Pathian Fapa na zumh ti lo caah khika lei ah khin va kal ti si lai i mah cu sual biaceihnak cu atu hi a si cang nain sual phawtnak degree peknak cu Bawipa Jesuh he kan i ton tikah si lai. Piangthar vialte zong hi biaceihnak um lai. Zei biaceihnak? Sual biaceihnak si ti loin Pathian dawtnak hi tluk kan co hnu ah zeidah kan tuah ve ti kha Bawipa nih a kan ceih lai. Zumtu mi le fa vialte hna, hi tluk a sunglawimi Pathian dawtnak kan ngei. Thluachuah rel cawk lo a kan pek. Hi vawlei cungah a sunparnak ding caah sui lungun a kan pek. Mah cu a kan hlatmi nunnak le damnak vialte hi zeitindah na hman ve ti hi Bawipa nih an ceih hrimhrim lai. Cucaah biaceihnak a um hrimhrim lai. Cu biaceihnak cu zumtu le zumlotu kan biaceihnak cu ai lo lo. Zumlotu biaceihnak cu hell le van kong ah si. Zumtu biaceihnak cu Pathian nih van ah laksawng a kan chuahpiaknak kong ah khan a si. Tuzan ah hin chim kaa duhmi cu zumtu nih a zumh ding hi cucu a biapi bakmi a si. A donghnak ah zumtu nih kan zumh hrimhrim ding cu zungzal nunnak a um hrimhrim ko. Thlarau pum in hi kan pum thlarau pum ka ti tikah mah hi a rawk khomi pum hi rawk kho ti lomi pum in kan pumsa bak te hin hi hi kan taksa bak te hin kan tho ṭhan hrimhrim lai i mah cu kan thawh ṭhan tikah a tar cangmi kha mino ah chuak chuak ka ngakchia nau inn chung i a rak thimi zong kha nungak tlangval ah Eden dum i Adam le Evi a rak ser hna tikah nungak le tlangval i a ser hna bantuk khan nang le kei zong hi tar zong note ah ngakchia te zong nungak tlangval ah tar um ti lonak zawt um ti lonak ram ah mah hi kan pum bak te hin kan tho ṭhan hrimhrim lai ti hi Bible nih kan cawnpiakmi si. Na tho ṭhan hrimhrim lai. Cucaah na ka zultau nan dihlak in nan zeika zawn hmanh hi Satan va pe hlah u. Paul nih a ti bak ko. Nan zei zawn hmanh hi Satan va hmanter hlah u la ti. Zeicahtiah cun kan pum dihlak tein kan sining dihlak tein kan thawh ṭhan lai caah nan khuaruahhar laimi cu ya kan thih cang hnu ahcun kan sa vialte hngerhte nih pei ei dih cang cu khattelei ah a cheukhat cu tiva a tlami hna cu nga nih khan an cheu bo a cheu khattelei an tlikpi khattelei an tlikpi zeitin dah maw cu a thawh khawh ti lai ti zong khan a ruah kha fawite hngerhte nih pei ei dih cang cu um ti lomi tin a thawh khawh lai ti cu Ezekiel 37 na rel si ahcun Bawipa nih zeidah ti tiah cun Ezekiel nelrawn khi zoh tuah a ti e ti zeidah na hmuh ti ruhro ka hmuh ti mah khi ruhro vialte khi bia van chim law Tisa i ben u tiah van ti a ti. Tisa i ben u a van ti. Thup thep thup thep thup thep tisa an i ben i anmah le an ruh cio anmah le an ti anmah le sining cio khan thup thep an i ben i ruak ah an i cang. Zeidah na hmuh? Mithi ruak makhi vialte khi thlipi hranter law thli au law thli hrang seh ti. Thli au ciammam in thli a hrang ciammam i mah cu mithi ruak vialte cu nunnak an ngei i ralkap bu nganpi ah an cang ee ti. Mah kha Ezekiel 37 i a kan cawnpiakmi kha zeidah a kan chimhmi si tiah cun thawhṭhannak kong a kan chimhmi si. Biakam hlun ah thawhṭhannak rak um cang. Unau vialte hna tuzan tuzan caan ah hin thawhṭhan nun kan ngeih te lai i nihin ah hin na nunnak hi na zeika zawn te zong hi Bawipa Pathian hmai ah a tlau ding pang a um lo. Khah ka zul tau. Nan lucung samfa zong hi pakhat te hmanh a tlau lai lo. A cheukhat cu nan tar cang i nan sam vialte a tla dih cang i eh kei cu ka sam um ti lo hi tiah na ti lai nain na hong thawh ṭhan tikah cun nak barhbarh te na um ve te lai. Sau hoi cung tum zong kha a sam um ṭhan ve te lai ma kha. Anih kha a sam vialte kha um ti lo ma kha a no deuh cu tlawmpal cu um ko cu kal hong cu um ko ma kha a thawh ṭhan tikah cun um ve te ko lai. Cucu tu caan ah hin chim kan duhmi hna cu na tin na tin phaw a tong i na tin a kho ti lomi zong kha nang nih cun na hei hlonh. Na ha vialte zong kha na hlong i pipanu ha thar te ka pe lo tiah inn par na hlonh tawn kha na ngakchiat lio ah khan nan hlonh kha ka theih ko. Na van ti na van hlonh e ha thar te ka pe lo na timi vialte kha na ha na hlonh dih. Atu hoi na cu nanmah ser lomi hatu mai hatu vialte nan ngeihmi zong hi vancung khua a kai hrimhrim lai lo. Nan hatu hi cu lawlaw se ca nan tuhmi kha si ko i vancung khua a kai hna mi cu nan rak hlonhmi ha vialte kha Bawipa nih an pek ṭhan hna lai. Tatlip tlep tein dawh tein Bawipa nih a kan hmuh ṭhan lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah zumtu nih kan zumh ding thil pasarih. Hmaan tein ding tein na zumh ahcun na kalnak lam paoh ah hin Pathian thawngṭha bia na chim ahcun Jesuh ra ṭhan lai nan ti paoh naa ngaih lai, naa lawm lai. Thawhṭhannak kong an chim tik paoh ah elaw kei zong ka tho ṭhan ve lai na ti lai. Aw, biaceihnak um lai ti tikah ei fai lo cu na ti lai in biaceihnak zong na ṭih ai lo. Asinain na nunnak ah khan ningcang lo deuh na um a si ahcun Jesuh ra ṭhan lai an ti cun ei zeitik dah si lai na ti lai. Biaceih si lai ti ei tu kha zei ka tuah manh lo na ti hoi lai. Na thin kha phang zungzal lai. Cucaah Baibal nih timi cu zei kan ti kha ka zul cang u, ralring tein um ko u. Zeitik ah dah a rat lai kha kan hngalh lo caah timhcia tein um u law mifir bantukin in pauh hna hlah seh.